Sile Pathian thu thawn forhfialnak caan tawite in kan hmang ding ih, cumi ṭheh ah zan hlasak thangṭhatnak hla tla kan nei lai ding, cun nu le pa kha timtuah cia vekin zanmennak an nei thei ke maw ka thei lo ih, culole hinah hla thawn, thlacamnak thawn caan kan hmang ding ih, cule 11:30, 11:30 hrawngah midnight service zan kumthar hmuahnak caan kan nei sal ding ih, cule Happy New Year tiah Pathian thangṭhatnak caan kan hmang sal ding maw? Tuzan netabik ih 2018 ahcun sermon netabik si ding cumi ka siar duhmi Philippian bung 3 sung kha sermonnak tawite in caan ka hmang duh ih. Philippian bung 3 sung ta kha zate si ding nain tawite lawng ka siar. 13nak cun ziang a ti tile, 12nak, cang 12nak, Philippian bung 3 cang 12nak ah Paul in ziang a ti tile, hiti ka ti tikah ka thlen tumnak hmun ka thleng zo tinak a si lo, ka famkim zo ti khal a si lo. Khrih Jesuh in amah ih hrangah i kai ngah zo ruangah ka hrangih a retmi zuamman co dingah hmailam ah ka nor rero a si. Ka u le ka nau pawl, cumi cu ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo. Ka tuahmi cu pakhat lawng a si. Ka dunglam ih a luan ciami thil kha hngilhsan terhratin ka hmailam ih a ummi kha ban dingah ka dawh rero a si. Curuangah hmuitinmi lamah zuamman ngah dingin dingtein ka tlan. Cuih zuamman cu Pathian in Khrih Jesuh sung ihsin kumkhua nung dingah in run kawhnak kha a si. Thu thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian thar thluasuahnak pek hram seh. 2018 kum cem tiang Pathian lam in hruai. Sinain kan tlan zuamnak ah a cem hrih lo. Cucu kum siarnak men a si. Paul in Jesuh Khrih thawn an rak tong aw ih, an ton awk hlan ahcun biaknak ah mi zuam zet si, Farasi hmanah Farasi, mi fel a si, daan zawh famkim a si, biaknak lam ṭan em em mi thah thluh kha poi ti lo a si. Asinain Jesuh Khrih thawn an ton awk tikah, kha hmuahhmuah dunglam thil cu dunglam ah ka tan ta ti. Hmailam ah ka tlan rero ti. Tuihsun khalah, tui 2018 December ni 31 hlan ih a cangmi hmuahhmuah dunglam ah tan tan, hmailam zoh ih kan zate kan tlan ding kha tuih in ka lo sawm dingmi si. Paul ih nunnak kan zoh silen, ziangtlukin Pathian in fimnak a pek ih, ziangtlukin Pathian in theihnak a pek ih, ziangtlukin Pathian in larnak a pek ih, rawngbawlnak ziang hlawhtlinnak a pek khalah a thih zik zawng tiang kha tlan zuamnak ka tlan a si ti. Ka daithlang dah lo ti. Keimah le ka um le ka um ka cum aw ti. Ka cum aw ih, keimah le ka tisa kha ka neh terhra ti. Nitin tein Khrih ka sungah a nung ih, tlan zuamnak a cak bik pakhatnak ka si theinak ka tlan si. Cuvekin nannih kha nan tlan ve ding a ti. Jesuh Khrih in kan rundamnak hrangah cun cross parah ṭheh thluh zo, "It's finished," ka ṭheh thluh zo a ti. Asinain nitin te kan nunnak ah amah ih laksawng kan co ve theinak dingah cun amah ih tlannak ah in tlanter ve, a hnaṭuannak in sawmmi a si. Paul in ziang pawl ah dunglam ah ka tan ta ti. Philippian bung 3nak kan siar hmaisa lam ah ziang a sim tile, leitlun mi hrekkhat pawl cu an porhawknak cu ziang si tile, inn le lo, motor ṭha, khalai maw ṭawm lo nan maw, anmah dinhmun ih thil ṭha, mithmuh theih thil ah, pawlkom sungah upa sinak, president, secretary, reverend, doctor tivek sinak, minung ih cawimawinak, thilri sui le ngun, khang pawl minung milai cawimawinak hmuahhmuah kha caw ek vek fang ka nei, ka ret a ti. I count them cow dung, a ti. Zianghman ah ka ret lo khavek pawl, taksa ih nomnak pawl zianghman ah ka ret lo. Khavek milai an cawimawi zetmi, an upat zetmi, biakinn ṭha tivek, program ṭha tivek pawl, I count them nothing. That's not church, that's building. The church is the body of Christ. Minung kha si. Curuangah cu khavek hmuahhmuah, minung ih cawimawinak hmuahhmuah cu zianghman ah ka nei lo. Nannih Laimi pawl American dream ti nan rak hnawhsan vek pawl kha zianghman ah ka nei lo ti. Leitlun ih ei in thaw, zu thaw, kuak thaw, minung ih nuam timi hmuahhmuah kha zianghman ah ka nei lo. Zianghman ah ka nei lo ti. A nolh sal leuhleuh. Asinain ka tumtahmi hmailam lawng a um ti. Hmailam lawng ka zoh, thil pakhat lawng ka tuah, dunglam ah ka tan ta ti. Cun Jesuh Khrih khal an ti le, zokhal ka dungthlun duhtu cu dunglet hoi in, lo hna ṭuantu cu dunglet a hoi in ka dungthlun tlang a si lo ti. Dunglet a hoitu zohman dungthlun tlang a si lo ti. Leitlun dunglam ah tan tami kha seherh ding kan nei nawn lo. Cun khatlam ah ziangha Paul in khatlam ah leitlun le hlawn thil lennak lawng a si lo. Amah ih palhnak hmuahhmuah kha dunglam ah ka tan ta ti. Ziangahtile amah a palhnak hi ziangtlukin a palh ti sehla nang le kei hnak hman Paul ih sual zia hi kawhhran zumtu pawl thattu a rak si. Curuangah Pathian Fapa cu leitlun ah milai run dingin a ra ih cumi a rundammi lakah keimah misual bik, I am the chief sinner, misual khawnbawl ka si, misual bik ka si ti. Cu hmuahhmuah kha dunglam ah ka tan ta, cross ah a ṭheh thluh zo ruangah dunglam ah ka tan ta ih keimah ih sualnak in ka tlunah i nen nawn lo ti. Hrekkhat cu tuizan ah dunglam nan zoh sal tikah, kei ngaite ih Pathian in hmang thei kei maw? Kei ngaite upa ṭuan ve teh, kei ngaite nubu ṭuan nan ti men thei. Nanmah ih palhnak in dunglam lo awktu um lai men ding. Mi in a lo huatu pawl le a lo duhdawt lotu pawl in na siatnak an relmi pawl kha Satan in hmanrua hmangin nang cu cuvek na si thuanthu ah hlawhtlinnak nan tling thei dah lo ding. Mi palh ṭheu, mi ṭha lo, a tlusia ṭheumi, a mualphomi, mi zianghman siar lomi na si tinak kha Satan in nan ruahnak sungah sal ah lo tuahtu a hmang ṭheu ding. Sinain Paul in ziang a ti? Ka mualphonak, kawhhran biaknak lamah ka rak zuam tuk ih kawhhran ka rak hremtu, thattu ka rak si. Cu hmuahhmuah dunglam ah ka tan ta ti. Ka ruahsanmi cu Jesuh Khrih laksawng ih pek dingmi lawng a si. Keimah ih zuamnak, keimah felnak zianghman um lo. Keimah lam ih biaknak lam ih ka zuamnak, ka felnak, ka fimnak, ka theinak hmuahhmuah dunglam ah ka tan ta. Kha pawl kha zianghman tuihsun ah ka nunnak in thil ṭha in tuahsak theimi um lo ti. Hrekkhat cu experience kan nei tikah kan porh zet ih ti aw. Kei cu kawhhran upa kum 10 ka ṭuannak si thlang. President cumi ah a rawngbawlnak ah Bible tlawng ka kai, degree ka nei, laksawng cuvek tla ka ve, min upat timi tla porh awknak kan nei men thei. Paul kha pawl hmuah dunglam ah ka ret thluh zo si. Zianghman keimah dingnak ṭhatnak zianghman um lo ti. Mi a pa ih palhnak kha dunglam ah ret ta, leitlun cawimawinak kha dunglam ah ret ta, thil dang hmuahhmuah leitlun ah keimah tinak hmuahhmuah kha dunglam ah tan ta a si. Cun nangmah ih thuanthu ka zoh hnik awla mi in ziang an lo ti hmuah dunglam ah tan ta uh si. Na palhnak hmuahhmuah dunglam ah tan ta uh si. Na ngaidam thei lomi hmuah dunglam ah tan ta in, nangmah ih a lo ngaidam thei lotu dunglam ah tan ta in, mi le dunglam thuanthu in na hmailam thuanthu kha thuneihnak an nei nawn lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah na dunglam thuanthu khan lo uk hlah seh, lo neh hlah seh, mizan tuihsun tiangah thuanthu khan na nunnak lairel nawn hlah seh. Keimah i zohṭhim uh ti, imitate me, Paul in ziang a ti, i zohṭhim uh keimah nunnak hi. Dunglam ah thil hmuah dunglam ah ka tan ta ih, miphun sinak ah ka porh aw ṭheu a ti. Benjamin thlah ah Benjamin hrinhnam ka si. Daan zawhfam ka si, Farasi ka si, sualnak ka tuahmi um lo, milai dinhmun in kan zoh awk si len. Sihmanhsehlaw cu hmuahhmuah dunglam ah ka tan, Pathian hmai ṭhatnak pakhatte hman ka nei lo. Paul timi ṭhatnak vancung ram kai theinak ka nei lo. Jesuh Khrih lawng ka zoh si a ti. Kum ziangzat rong ka bawl khale, thaisun a piangthar pa le kei vancung ram kan kai, kan ticket a bang aw. Billy Graham ih ticket, vanram a kai theinak a ticket le na ticket a bang aw. A rak Billy Graham ticket cu tum cuang in kan ruat nain kan zaten Jesuh Khrih thisen ruangah vancung ram ah kai dingmi kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian rong ka bawl theinak hi keimah hremang ih fimnak si lo, theinak si lo, minung ih duhdawtnak ruang kha si lo. Jesuh Khrih a thisen ih tlenfainak ruangah, amah ih zaangfahnak lawng liauliau ah tuihsun nan hmai ka din theinak si. Come on, kan zaten Pathian min thangṭhat si. Amen. Come on, amen. Kan zaten nang le kei lawng si lo, leitlun ah kan uar zet Billy Graham a thi zomi pawl seh, tufang ah a lar bik kan timi Thuthang ṭha sim thiam bik pawl, Southern Baptist, J.D. Greear, Doctor J.D. Greear pawl kha kan zaten Jesuh Khrih hmai kan din theinak cu Jesuh Khrih thisen ruangah a si. Keimah a ṭhatnak zianghman a um lo. A pahnihnak tawh a simmi cu, khe, bung thumnak kan siar hmaisabik ah ziang a ti ti le, khe, uico pawl kha ralring aw ti. Paul hi a ṭongkam hi cian ve taktak aw. Laimi pawl in uico pawl kha ralring aw lo ti sila cu, an huat dan ding cu ti. Uico a ti men, anih cu. A zo pawl hi a zuk uico a timi ti le cu, Khrihfa vek sisi, Khrihfa lem, thangṭha an sim nain Khrih ih rundamnak taktak an sim lo ih, Judaism, biaknak, sakhuanak, legalism pawl thu an rak sim, kha pawl uico pawl kha ralring aw. Lo hruai sualtu ding an si. Kha lu zawng sim le kha pawl kha kom hnuaihni lo. Kha pawl thaw khan hnuaihni lo. Nan nunnak ah Farasi, Jesuh Khrih timi cu Farasi pawl thilnu pawl ralring aw ti. Cumi vekin nan lakah uico pawl timi kha ralring aw ti. Cu pawl cu biaknak doctrine dik lo, Jesuh Khrih ah lawng rundamnak um ti lo ih, Buddhist, Muslim kha rundamnak um ti vek pawl, cawh pawl, biaknak ih doctrine ṭha lo pawl khan nan lakah um hlah seh, a kom kha kom lo. Kha pawl kha ralring ah fimkhur aw ti. Cun hitawk kawhhran ah thuthangṭha sim ding kan church doctrine an pom lawngah thuthangṭha an sim thei. Cumi cu very frank, honestly, zovek nan unau sungkhat an si khal le hmailam khalah kan doctrine an pom lo le thu an sim thei lo tawkah. That's the bottom line si. Member kan si thei lo, kan doctrine an pom lo le. Zohman kawhhran member si thei lo. So, very frank kan i cu kan constitution kan ngan thluh mi si. Cun ziangah ti, a pahnihnak zo pawl ralring uh ti le cu, hrekkhat pawl cu ti, Khrihfa vek an um nain an pumpi in Pathian a si ti. An thlacammi hmuahhmuah kha hi taksa hrang a si. An duhmi cu anmah ih duhnak taksa nomnak lungawinak a si ti. Kha pawl kha ralring uh ti. Their God is their belly. An pumpi in Pathian a si ti. Kumkhua nunnak hrang an nung lo ih, hi mit ih hmuh theimi thil hrangah Pathian an bia a si ti. Laimi pawl kan fimkhur ṭulmi ziang a si ti le, American dream hrangah Pathian kan biatu kan si pang selen, kumkhua nunnak sungah in kan hmu lo ding, kan hmu lo ding, kan lo hmu lo ding. Hi kumkhua nunnak hrangah Pathian in in rundam ih, kan inn leitlun mit hmuh thei, inn ṭha lo ṭha, motor ṭha ṭha le cathiamnak nupi pasal neihnak fangah Pathian kha kan mak hmang sile, Jesuh Khrih cross kha kan hmang selen, a hmang sualtu misuse kan si kha kha. Paul in fiangtein sim, mi hrekkhat cu an Pathian cu an pumpi a si ti. Kha pawl kha ralring uh, khavek minung pawl kha. Khrihfa vekin nan lakah an um nain, nupa sual tahnak tuah khan poi ti lo, thil sual tuah khan poi ti lo, rukruk khan poi ti lo, leitlun a sualnak tim lo, leitlun nunphung ih an pom thei tak, American dan an pom thei tak ah, Lai dan pom tak, Kawl dan pom tak ah, milai an pom thei tak ah, a poi lo, an ti. Kha pawl kha ralring uh, ti. Curuangah cun an nun dan in cross ih ral ah an cang, a ti. They become the enemy of the cross. Cumi pawl kha ralring uh, zirhsualnak pawl kha ralring uh, ti. Cun ziangah ti, ke, hmailam daw in ka tlan a si, ti. Dunglam ah ka tan ta, ti. Cun leitlun nan nunnak ah fimkhur uh, Khristian lo pawl hnak hman in ṭihnungmi cu Khristian ti aw pawl lai, sinan pumpi hrangah Pathian a biatu pawl ralring uh, zirhsualnak pawl ralring uh, ti. Uico pawl a ti. Kha pawl ralring uh ti. Cuihsin ziang a si ti le, hmailam ah ka tlan a ti. Hmailam ah ka tlan a ti tikah ziang a si a sim cu, a hmailam ah sim cu ziang a si le, Pathian cu thlarau in Pathian kan bia a si. We worship God in spirit. Cun kan lungawinak Jesuh Khrih thawn kan pawlkom awknak ah kan lungawinak hi a hnget ringring a si ti. We rejoice in a fellowship with God through Christ. Jesuh Khrih ah Pathian cu kan pawlkom kan lungawinak a si ti. Kei ka lungawinak kha ti Paul in. Kei ka lungawinak cu motor ṭha, inn ṭha, lo ṭha, cathiam le thiam lo a si lo, min upatnak a si lo. Pawlkom ah ka dinhmun a si lo. Ka nupi pasal ṭha a si lo, ka fate ṭha a si lo. Cu hmuahhmuah dunglam ah ka tan ta zo a ti. Kei ka lungawinak cu ti Paul in. Keinah Pathian in Jesuh Khrih ah Pathian thawn pumkhat kan si zo ih kumkhua in amah Pathian hnenah um ih a ret zo siartel ka si zo ka lungawinak a si ti. Cun Pathian ka biak tikah thlarau in ka bia ih minung ruahnak men le nomnak men a si lo. Ka sungmur le Pathian cu ka bia ih ka thlarau in Pathian thawn ka biak ruangah kanmah sawn a dikmi kan si e ti. Pawnglam thil ah buai lo le a taksa kha, "I beat my body," ti. Corinthian bung 9 ka cang 9 ah, "Keimah le keimah hi ka awm ka cu maw?" ti. "Ka thleng zo, ka thlennak hmun ka thleng zo," ti ka ruat lo ti. "Ka tlan zuamnak ka tlan rero ih kumkhua nunnak lallukhum cu co ngah ding he cit ka zuam," ti. Lehnak ah tlan zuam nan tlan tikah nan thei ko ti. Tlan zuamnak nan tlan a pakhatnak ngah ding rori vek khin ka tlan. A pakhatnak cu minung pakhat lawng ngah. Cumi ngah ding rori tlan vek ka tlan si. Ka bang le bang lo ka buai lo, ka taksa na le dam lo ka buai lo, ka nuam nuam lo buai lo, min in duhdawt duhdawt lo ka buai lo, leitlun ziang ti in hmu ti ka buai lo, ka zummi cu ka thei ruangah cumi ngah ding ka tlan si. Cu 2018 caan kum a cem zongah kan i teh, kan timtuah keu tlan cak sinsin dingin. We got a warfare, constant warfare. Ral domi kan si, Christian pawl cu. Cat bang lo ral domi kan si. Ral na nei lo vek na um khale, na ral na lo do thotho ding. Kan ral cu minung si lo, Satan thlarau sia pawl an si, leitlun an si. Cumi lakah ṭihnung bik cu nangmah sung um tisa kha si. Satan cu kan ral neh zomi si. Cumi lakah na kiangkap minung hmang na lo do thei, thlisia ruahsia lo hmang thei, natnak hmang lo hmang thei, company employee pawl hmang lo do thei, government hmang lo do thei, ziangvek kha hmang lo do thei si nain Satan kha neh ciami si. Nangmah lungsung in thinlung in tisa sawn kha nitin te na thihter ding kha a thupi mi si. A zomi tumtahmi cu ziang a si? Laksawng leitlun ah kawhhran upa pawl in laksawng in pe ke maw ti a zoh lo. Lakha in pe ke maw ti a zoh lo. Thusim in pe ke maw ti a zoh lo. Min in upat ke maw ti a zoh lo. Amah te ei ding nei lo in thlam a sak ih kuli hlawh. Tulai san PhD doctor kan ti ding si. Kannih vek hnak ih an cathiam dan cu mak ih mak si. Tu kan zir rero hman Paul ih thiamnak pawl cu tahṭhim ding a si lo. Cutluk ih mifim mithiam a si nain kuli hlawh, thlam sak in kuli hlawh. Hei la pastor ṭuan ka ṭuan peng ahcun ka duhdan ciah cun lakha in pe lo hai sehla keimah te hna ṭuan ve ning na. Cule kan zate hna ṭuan tlang ka duhdan a si nain tulai Khrihfa pawl in cuvek khan pom thei lo. Cunah cun ziang khalo len ka ti, kei ca ka cawn. Pastor ṭuan ka rak duh lonak bik pakhat cu lakha ei hi si. Mi thawhlawm pekmi ei ka duh lo, ka nauhak lai ka tlangval tir ahcun. Cun kawhhran sungah khan tui hlan tla cu nan thei ko, 2000 ṭha hrawng in pay thla ka dah. Hi tawk warehouse hnaṭuan thawn level khat kan si ṭheh ko. No, no, I'm okay. Cutikah keimah te hna tla ka ṭuan phah thei lengah kha kei cu ka duh sawn si nain ka sim duh san sawn ziang si le Paul hi khatluk ih cathiam rori khal kha kuli hlawh, mi in upatnak in pe ti a hngak dah lo, mi in in thlah hai seh, tangka in pe ti a hngak dah lo. Kuli hlawh ih cucing a dam maw dam lo, a taksa natnak a nei, mi in an duh maw duh lamlam hlah, mi an lo duh lawng rong na bawl si le, kawhhran upa ka ṭuan, mi in duh tik lawng na ṭuan si le, ṭuan ti na nei zik lo. Mi an duh maw duh lamlam hlah, pacang 40, Jewish pawl, Israel pawl, pacang ṭha timi a rualpi ṭha, amah thei fengfektu pawl in Paul kan that lo, rawl kan ei lo, ti lai khan in lo ding an ti. Voi nga an thawi, voi khat tla cu a thi tiang an hlon, a nung sal. Amen. Pathian thangṭhat thotho. Rom khuami pawl thawng an thlak ih thawnginn sungah Philippian hnen ca kuat hi nang le kei vek ih motor ṭha in biakinn ra in ca nganmi si lo. Aircon ih sungah ca ngan lo. A thawnginn sung ih ca nganmi si himi ca ngan hi maw? Tlan zuamnak tlan ka tlan timi thawnginn sungah a um ih thawnginn cu tulai thawnginn vek, American thawnginn vek si lo, American thawnginn tla cu nuam tuk. A nuam tuk hi tawk cu. Ka thleng dah lo nain an sim dan ka thei maw? Rawl ṭha an pe, ihnak ṭha an pe, air condition an pe, lehnak phunphun an pe, zirhthenak an pe. Khalai Rome government sanglai thawnginn cu leihnuai a niam ah a ciar hnephnepmi, a hnawng hnephnepmi ah rawl ṭhiṭha uico vek fang rawl an pekmi thah dingin retmi si kha vek kha. Cumi dinhmun ah thawng tla a si. Asinain Paul in, "Ka parah ziang a thleng kha si le, I don't care. What the world give me, the world cannot take away what God has given me." Pathian ih i pekmi cu leitlun laksak thei si lo, leitlun ih pek thei ka si lo. Pathian ih rawngbawl ih ka nun sung ih ka life mission leitlun ka dam sung ka tuah dingmi cu leitlun laksak thei, pek thei si lo, leitlun ih bawm ka ka ṭul lo. Tangka hlawhman ka ka ṭul lo, mi lawm ka ṭul lo, ka tuah dingmi ka thei. I know that's for what I'm going to die. Cumi hrang ka thi ding ka nungmi a si, a ti. Curuangah tlan zuam ni titen, ziang ka ṭuan zo kha si len, hi ca ngan rero, thu sim rero, kawhhran tampi in ding zo, ka ṭheh ti lo, ka thi tiang, until I breathe my last. Ziang ti, kei cu nunnak ka thi thlang ding. Ka nunnak leitlun nunnak cu ka suahsan thlang ding. Ka hrangah cun thi ka duh sawn, a ti. Taksa a na, a na tuk ih taksa na tuk ih voi thum tiang damnak Pathian in a dil si. Pathian i dam ti rawh, a na tuk feipi vek ka sungah feipi sun vek si, a ti. Asinain Pathian damnak pek lo. My grace is sufficient for you when you're weak. My power is made perfect in you. Na cah lo lai fangah, mi na lo nautat lai fangah, mi na lo huat lai fangah, thawng an thlak ih nangmah lam cang thei lo na um lai fangah, cutikah ka huham cu na sungah phuang suak thei sawn si. Come on, amen. Come on, amen. Kannih cu mi uar kan hngak ring, mi porh kan hngak ring, len kan hngak, thilri nei canpual ṭha kan hngak ring. When you have nothing except me, then only I can work through you with power. Zianghman rinsan ding na nei lo, minung pakhat rinsan ding tangka na nei lo, nganawknak na nei lo, minung rinsan ding na nei lo lai fangah nangmah sungah zakhat zakhat hna ka ṭuan thei sawn mi si ti. Kannih cu kan cak tuk lam cu tiah rualpi ṭha kan duh, unau ṭha kawhhran pawl in hngak hai si kan ti. Zumtu unau pawl, 2018 in cem dingin tlan zuamnak Pathian lam in hruai zo. Dubu mino, upa, kawhhran member, rawl suangtu, hnaṭuantu nan zaten kum thar ah tlan zuamnak tlan hrih uhsi. Kan zohmi kha thil pakhat lawng seh. Leitlun ih American government in pek ding si hlah seh. FCCI le Laimi Falam mi pawl in pek dingmi si hlah seh. American minung pawl in pek ding si hlah seh. In pekmi cu kumkhua nunnak a si. Hi a rei lo te thil hrangah zohman tlan nawn lo, ṭap nawn hlah uhsi. Nan thlacam khal ih a rei lo te sangah cun nan dil cu ṭha ko si nain a thupi sawn kan ṭahnak, kan lungawinak, riahsianak sawn cu kumkhua a hmun dingmi hrangah a si. Hi leitlun ih rei lo te thawsuah in pekmi hmuahhmuah cu kumkhua a hmun dingmi hrangah kan hmang keu ti Paul in sawmmi a si. Do not cry for food or car or auto or the flesh fellowship or relationship. Do not cry over husband or wife or children. Cry for eternity. Leitlun san ding tiang hrang nan ṭahnak siseh, nan lungawinak siseh timi si. Cumi hrang kei cu tlan ka zuam si. Hlanah cun Israel pawl upat zetmi ka rak si nain, anih upatnak ka hawl nawn lo. Leitlun minung ih upatnak ka hawl nawn lo. Leitlun minung ih bawm sinmi sinak ka hawl nawn lo. Keimah te hna ka ṭuan ih rawl ka ei thei si. Cun Philippian pawl in bawm kha ka lungawi tuk, in duhdawt ih nanmah pawl in cang thei sehla nan mitmu rori hman kha phorh nan duh ka hrangah na Corinthian pawl in duhdawt tuk ka lungawi tuk a ti. Sinain in duhdawt lo kha sile ka ṭuanvo ka ṭuan thotho ding. Leitlun ih pekmi si lo ka ṭuanvo hi a ti. Nangte zumtu unau pawl, Mailam tlan zuamnak dingah minung na rinsan pang maw, minung na zoh pang maw? Leitlun tlan kan zuamnak ah Pathian ih hnaṭuan dan fiangte kan theih ṭul. Kiosa hmuahhmuah thih thluhter kha Pathian hnaṭuan dan si lo. A lo deh theitu kiosa pawl kha a thitir thluh lo ding. Asinain an kaan aan tikah Pathian na thla na cam, Pathian na thangṭhat ding, an kaan an lo keuh thei lo ding, cumi kha Pathian hnaṭuan dan si. Come on, amen. Na hmailam ah 2019 khalah kiosa lo deh duhtu khan um ṭheu ding ti thei cio. Sihmanhsehla kha pawl kha Pathian a thitir thluh lo ding nain an kaa in nangmah na tuah dingmi cu kha pawl kiosa kha na kuttum va thawng in a kaa va barh si lo. Pathian thangṭhat men si. Na tuah dingmi tuah lawng si. Cutikah an kaan lo keuh thei lo ding. Pathian ih hnaṭuan dan cu leitlun ah thlipi um nawn lo ding ih tuah si lo. Thlipi a hran laifangah Pathian na thangṭhat, "Hey Jesus!" na ti, Jesuh hmin na ko ih cutikah thlipi kha dai thluh dingmi si. Ziangahtile thlipi um lo sehla, kiosa mi deh hmang um lo sehla, kan zate Pathian kan theihngilh thluh ding cu si lo maw tiah. Cun thlipi a hran tikah, kiosa kaa ang na hmuh tikah, call the name of Jesus Christ. "Jesus, I'm here, I'm in trouble. Lord Jesus, ka lo ṭul si," kan ti ding a thupi sawnmi si. Na netabik ah caan saupi ka hmang lo ding. Dunglamtah kan zaten tanta ding. Paul in a ti vekin, na palh maw, ka palh maw? Kan palh ṭheh, Paul khal a palh. Mi that a rak si. Kawhhran hremtu rak si. Pathian dodaltu si. Cu hmuahhmuah kha dunglam ah ka tanta. Mi hmai a din tikah kei cu e, hlanlai mi that ka si ti nawn lo. Amai palhnak a sim lo ih, amai ṭhatnak a sim lo ih, Jesuh ih dingfelnak le Jesuh ih a tlennak lawng kha a aupimi si. Come on, amen. Tetti kan khan ah kan ih Laimi pawl voi tampi cu, ziangtluk ka sual, mi arti pumziat ka ru ti vek hi rel kan hmang cu, mi furuk ka hmang ti vek pawl. Tetti kan khan ah kanmah ih sualzia si loin Jesuh Khrih rundamnak sawn kha kan tetti a si. Come on, amen. Jesuh Khrih ziangtluk misual, keimah si tluk ih misual a ngaidam theizia le nannih kha lo ngaidam theizia kan tetti a si. Just testifying that what he has done to me and to you. Nangmah hnenah Jesuh ih a tuahmi le keimah hrangah a tuahmi kha kan aupi ding, kanmah ih tuahnak hnak si nawn lo. Cucu luatnak taktak sawn si. Dunglam hmuahhmuah tanta in na palhnak, na thinnatnak, na relationship na pehtlaimi ah ngaidam thei lomi, mi in palhnak hmuahhmuah dunglam ah tanta in, nangmah ih felnak ṭhatnak hmuah dunglam tanta in, nangmah ṭuansuahmi hmuah parawknak zianghman kan nei lo, 2019 kan luh tikah Jesuh Khrih ṭhatnak huam caan ah rinsan kan lut ding ih, ral kan domi ah thei ringring uh. Satan cun Peter khal an timi kha caan cat bang lo, ralpa Satan cu ziangtik lai khalah kiosa mi deh ding ve nan kiangah um ring a si ti. Cu hmuahhmuah nehnak cu Pathian thuhnuai ah tu lut aw. Submit yourself to God and resist the devil, he will run away from you. Satan kha lo deh tum kha sehla lo deh thei lo. A thupi sawn Pathian thu sungah na nung tikah Pathian thu huam caan ah Thlarau Thianghlim lo humhimmi zianghman ih tham thei na si lo. Cumi sawn si. Ral donak ṭihnung cu na kiangkap na duhdawtmi lakin an ra ding. Paul ih uico a timi pawl, leitlun Pathian pumpi, Pathian bia a timi pawl, nan rualpi pawl mi kha 2018 ah na rualpi ṭha zet pawl sualnak ah lo hruaitu kha 2019 ah na kom lala si le nangmah ih mawh a si. Zoh sal aw, 2018 ah zoha minung kan nun ah sualnak i hruai ṭheutu, zuinak ah sual tuahnak, online social media thil ṭha lo i hruai ṭheutu, kan innsang kar ah king i phone i ko ṭheutu zoha si. Nangmah na thei, thusia thu ṭha lo ah a lo hruaitu, sual tuahnak a lo hruaitu cu tuizan ah, tu 2019 ah cun keimah a hnenah Thuthang ṭha ka sim ding siar lo ahcun, khai ka nunnak hell ram lamah i hruaitu kha, sualnak i hruaitu, Satan duhnak tuah dingah i hruaitu hmuahhmuah cu ka kom nawn lo ding, dunglam ah ka tanta thei kan ti thei ṭul. Come on, amen. Cucu practical a si. Indianapolis a tampi, pumpi Pathian bia tampi an um aw ko Laimi lak khalah. Cule Paul ih uico timi pawl nan tong lai ding. Nan tong rero zo tla si men thei. Khavek pawl kha tuinah sungphet cio a hmin list Pathian ah thlacam lo. Bawipa, 2019 ah cun nangmah thawi i hlattertu minung hmuahhmuah zohman kom lo ding, kan innsungsang lut lo ding, ka phone call ka lut lo ding, social media contact ka block ṭheu la, nanmah thawi pehtlai nawn lo, nanmah ṭuanvo nan si. 2018 sungah lamzin na zawhmi, na thlaici tuhmi, a rahmi na duh lo ih thlaici na rak cinmi kha a rahmi, a khami rah ih na duh lo nain, 2019 nangmah na cing lala si, nangmah ih mawh a si. Zo Pathian kan mawhsiat, zohman na mawhsiat thei lo. 2018 a cem 2019 ah khai leitlun ih hnawmhnoih lo ding. Sualnak lam lo hruaitu, khuitawk inn na len tikah, zo na inn a len tikah, zo thawn nan biak awk tikah, zo thawn nan kom awk tikah, khuitawk na hnaṭuannak company tla kha sualnak lo hruaitu si cun bangmi aw, company dang ṭuanmi aw. Ka cing ringmi cu Steven tla ih kan youth pastor kha Amazon ah ṭul lo pin a thuhla in sim ṭheh ko. An rak fire cu. A thinheng kan sut rero. Hnaṭuan dang a hawl thla tel si. Company dang an pe, colhni hnaṭuan ṭul. In pe nain sayapa ka ngah nain, colhni hnaṭuan ṭul ti. Na ṭuan kem ṭuan lo ding. Colhni hna ka ṭuan hna ka ei lo mei ding a ti. Inn man leiba nei ko. That's okay. A ne timi kha hnaṭuan ṭha na si a tlawng kai ah hna ṭuan, ka hnaṭuannak a nuam tuk ca ka zoh phah men, curuangah si tlawng ka kai phah thei ti, teti khan ṭheu. Zumnak in ke kar a ṭul. Pathian ka biak thei lo hnakin rawl ei lo kan hril sawn keu. Pathian biak lo hnakin nun lo kan hril sawn keu. Ka nu tla ka ti ṭheu, colhni zingah tlai ka duh lo. Kan tlai ding colhni zong cu rawl ka ei nawn lo ding. Keimah ei ding le kan fale ei ding rawl na suang hna, rawl ka ei lo ding. Colhni rawl ka ei nawn lo, zianghman tuahsak hlah aw zaangfah tein. Kan tlai thei lo, Pathian kan biak lo hnain kan ei lo sawn ding. Cumi cu kei cu ka hril sawn a si. Tuzing ah nannih tla Paul in keimah i cawng aw ti. Leitlun ah zianghman Pathian bia lo in, Pathian rian lo ding kham thei lo, thawngtla nai kham thei lo, mi huat nai kham thei lo, oi inn nei lo in kham thei lo, natnak khal in kham thei lo, mi rialsiatnak kham thei lo, ka dunglam thuantu keimah i palhnak khal in, ka sualzia khal in kham thei lo. Ziangah a duhdawtnak i kai ngah zo ruangah hin, zianghman Jesuh Khrih duhdawtnak i kai ngah zo ruangah, tin i kai ngah zo ruangah, zuihman a tlanak ka nei, Pathian rian lo hna nun lo ka duh sawn. Ka nung a si len, Pathian rian ding lawng a si. Kei tla thla ka cam i Bawipa, ka nunnak ah i hmang nawn lo ding le, ka nunnak hmang na tuah duhmi cem le, na inn ah i lak men aw, kumkhua nunnak. I am ready. Ka san sungah ka ti zo. Zumtu nau pawl, company hna nan ṭuan hrih, tlawng nan kai hrih kha si le, inn ah nau um nan si kha le, ka nun cu Bawipa hrangah si kan ti ding ka lo sawm ding a si. Kan tumtahmi cu leitlun ah lennak si le, thilri si le, a ṭulmi hmuahhmuah Jesuh Khrih hrangah na tumtahmi cu in tla na zuam tikah, a ṭulmi hmuahhmuah cu Pathian lo pek ṭheh ding. Amah kamciam Philippian bung 4 sung khalah leitlun nan ṭulmi hmuahhmuah ka lo pe ding a ti. Kan duhmi kan ṭulmi si thluh hlah kho. Minung tampi kan ṭulmi le kan duhmi kan cawhpolh ṭheu i kan duhmi hmuahhmuah Pathian in pe thluh si le cu aya. Tui nupi pasal nei aw pawl te nan nei aw lo na si ding. An duhmi hmuahhmuah pe thluh si le cu saizek tlai tui nupi a neih ding ka zum lo. Tia a hniang, a hniang i duhmi kha, a hniang, hniang duhmi kha Pathian rak pe thluh si le cu nangmah hlanah a duhmi a nei ka ti lo maw? Kei tlai ci ka duhmi Pathian pe thluh si le cu kan nu hin i co ke maw ziang le lam e. Ka nu tla thin heng pang ke. Billy Graham nupi tlan tikah ka duhmi maw Pathian pe si le Billy Graham thawn kan pasal ngah lo ding ti. Hi Billy Graham hlanah hin pasal dingah ka duhmi te ka rak dil rero nain Pathian i pe lo, curuangah tu Billy Graham ka pasal ngai, leitlun vanram va innsang kan nei theimi a si. Curuangah cun na nunnak hi zumtu nau pawl 19 kan lut tikah, 2019 kan kum siar kan lut tikah na tumtahmi kha leitlun lennak si hlah seh, cathiam sang bik si hlah, number one na retmi kha nupi pasal innsang nomnak si hlah seh, nangmah nomnak na hawl si le na hlawhsam ringring ding. American social scientist pawl research an tuah ka sim ṭheu i, mai nomnak a hawltu, mai lungawinak a hawltu pawl kha mi lungawi lo bik pawl an si ti. Na nupi na pasal kha nangmah lungawinak si lo, na fate nangmah lungawinak si lo, na pa kha, na nu le pa lungawinak si lo, na kawhhran nangmah lungawinak si lo, na company na neihmi motor inn le nangmah lungawinak si lo, Pathian hmin sunlawinak hmang aw. Bawipa, nangmah i duhmi ka tuah theinak kumkhua hi a rop cing ding, a hlo cingmi, a ziamral meisa kang dingmi, a ziam kan body ruang pumpi khal hi kumkhua a hlo thei lomi ding hrangah hmang uhsi tiah Paul in sawmmi si. Leitlun ah nunpi tlak um lo, thihpi tlak um lo, seher tlak um lo, Solomon siangpahrang phakpalawng men khidaw rero vek fang a si. Leitlun i nomnak hawl cu, lungawinak hawl cu, cunakin kumkhua a hmun dingmi hrang nan nunnak kha, cumi hrangah Jesuh Khrih nan nunnak thuruk um zeng, cumi hrangah nung uhsi. Kum thar kan lut tikah a rek rin kum thar sungah resolution an tuah ṭheu i, a si lo kum thar wishes tla an tuah, Christmas wishes tla an tuah ṭheu i, kum thar ah cun nupi ṭha nei ding, cu nu ten duh, pa ten duh sila, inn ṭha nei sila, lo ṭha nei sila, ti vek pawl an tuah. Bawipa, kum thar sungah cun nangmah pakhatnak a rettu kan si ding kha ka lo sawm ding. Come on, amen. Amen. Pathian hmin sunlawinak kumkhua, kumkhua tlanzuamnak ah nangmah ṭuanvo cio ṭuan in kan ral domi cio do in kan tlanzuamnak tlan in a pakhatnak ngah ding rori in tlanzuam ding kha Paul in sawmmi a si. Ziangahtile nan ral cu neh cia zomi si. Nan tuah thei lomi hmuahhmuah keimah ṭam in ka lak i na tuah theimi sung kha ka laksawng kumkhua nunnak ah ka lo hlawm duh ruangah, sunlawinak nanmah thawi lo hlawm ka duh ruangah, nanmah thawi ka Pa innsungsang laltlang ding ka duh ruangah, nangmah ka sunlawinak in ṭawm ve ding ka duh ruangah, Pa innsungsang ka sersiammi hmuahhmuah tlunah thuneitu siangpahrang innsang nan tel ve ka duh ruangah, reilote sung hi nan tuah theimi zatte kha nan tuah ding ka duh. Nanmah sung ka ṭuan suah lo ding zianghman ṭuanvo ka lo pe lo. Nan ṭuan suah lo ding zianghman nan tuah thei lo ṭuanvo ka lo pe lo ti. Tlanzuamnak kan zaten Paul in in sawm vekin Kan tlan ceu ke uh. Dunglam hmuahhmuah dunglam tantan Thlarau Thianghlim in hruainak vekin a cak thei tawk, a sang thei tawk zuam in tisa cu nehter in Paul ih tlan zuamnak vekin Jesuh Khrih dungthlun in kan zohmi pakhat Jesuh Khrih lawng sin hmailam tlan cio a si. Pathian kan zate hnenah thluasuahnak pek sak hram seh.